Naragsak mi nga awaten ka itilakbay abroad TV. Iti tunggal sa okentawa, mariknam tirago, panakailiw, ken bendisyon ni Apo Dios. Ditoy, saan ka ama sibeg, ada manggeg ken mangyaliw ken ka, iti ayat ken pamati. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Oh, anya ka ditikit kitam di tatawa. Ay, Apay nga katawa ka? dagiti man singin nga anak ni Nancy Akaruba. Apay katawa mi da. Kakaasi da lang aruden. Oray kasano, addalat ta nga tiwakin ni Nancy. Singin nga agpayso dagiti anak na, ngampilay mat kan bulag. Apay nga inatiw mo ako nam. Siyempre, nataer ni Leonard nga anak ta. Awan pa'y ti pakapilawan na. Jay singin nga anak na, nataer kan napintas nga agpayso. Ngampilay kan bulag mat. Ay na, di mo ko mapakaragsakan ti kinadaksanggas at ti padamatao. Ay nano sa bali a tao, saan? Ngam no ni Nancy, apay kumasaan ngay, pakaragsa kaklaunay a. Si kamat gam ti masabat ko, maestra. Saan ka di asabado ita? Awan klase. Si Kagayang Manong. Adangamin meeting mi ita. Kasta ka di, maestra. Day damot tirigat na itibiyagyan niya. Sabado nga kaawan ko mati klase nga madamot meeting yo. Uwan nga rod Manong. Ngam awan maaramidan ta isumot ti bilin jay nga to. Sige, maestra. Labsan ka pa'y. Ay papanam ka dimot Manong. Saan mo matakadwan ni bakit mo? Sa bali mo ti papanak ita Sa bali mo ti papanan na. Kasta ka di? O sige nga rodan Manong. No saan ka kumaabulag, inta ko maagay-ayam. Anya ti kayat mo ngay ayaman ta. Mabalin tamatlat ti agay ayam. Kaya't ko kumati agay-ayam iti badminton. Ngam saan mo makita ti bola ti badminton? Saan ka di amarigatan kang agtaray, tapilay kamat? Makatarayak mat. Bas-basit lang mat ti may saasakak. Uray pilayak la kumamot. Ngam ti kastoy abulag. Di kan agladingit. Uray kastam laeng, taipatpatag ka akabsat ko. Uray ni mami, patpatgan na kamat. Agyaman iti apo. Tada kayo ti inted na akapamilyak. Mariknak ti panangipatagyo kanyak. Uray si kamat ipatpatag na kami mat. Una, tapno masubadak mo ti pamatagyo kanyak. Papanam ka di, manang, agrubrubuat kan samet. Ay, mapaanak man ijay balay dagiti apo ko ta. Ay, kakaasim at dagiti nga ubeng. Imbag lakit di ata naanos damat. Nang runa ni Gemma, naanos akanayon amang kibin iti kabsat na no ada papananda. Ay, wen nga road. Nang runa numapanda ijay pagadalan. Alain ka nga rodan. Ang mga no awan jay inada, tanaibaga nga ada meeting da ita. Ay, mga laakpay mo't iti isang put ko kadakwada. Ay, kabagays, kadwaan nakman kit de amapan agsukit iti chiko. Ay, wan imbagkat ata saan anapodot ijay dalan mo nga agturong ijay. Intan ko nam, ang nakatugaw kamutlat tadita. Intang arudan Nabayagtan, ngamjak pa'y ammo no anya ti panggurguraam kini Maestra Nancy. Apay adamagam, jak kayat alagipen no apay. Kaya't ko lang matamamuan, asawa nakmat. Idiubing kami, aggayem kami, ngam nalalaing nga. No nalalaing ka, apay nga rod akaguram jay tao. Ngamin, idi agturpos kami iti grade 6. Isukit din ti valedictorian. Kastaman matlaangan idi high school kami. Apal nga rod ti makagapo, no apay akaguram jay tao. Anya nga apal ako namat. Siya kumatirumbang nga ag valedictorian, gaputa nalalaing nga.
Di mo ibaga nagkamali dagiti teacher yo. Nga iso ti pinagbalinda valedictorian. Sip-sip kit di ati pamilya na. At dalakit di inted tayo pagadalan, iso akas jay. Atap mula na ita. Anya nga atap, di mo man isakit da apo or ti kararwa. Kwarta man, mami. An-anom ti kwarta. Inikan kan iti kwartam idirabi eh. Dumagan na kit din wan anwak ti kwarta. Kat syempre, gastusan na. Anya pa ingay. Pagadalan ti papanam. Saan ka di akanumlaang matigatangam? Apa damagam no anya tigatangak, mami. Basta mangtid ka iti kwarta, nalpas. Ay naanak ko, saan ka di agastos-agastos? Narigat asapulan ti kwarta. Mangtid ka kit din. No itay pa nang tad ka. Napanak ko man. Papanam ko ma. Yan yung pagadalan na. Sa dino pa'y kuma. Oy, Leonard, dinakman luklukwan. Sabado ita. Sabado. Sabado nga madaramidan mi, mami. Activity mi nga kakadwa. Ne, da kayo matimasabat ko. Pilay kan bulag. Wen manong, itulod ko nga umuna ni Julius iti pagadalan dagiti bulag. Sakbay ang papanak mo't iti pagadalan mi. Pagtaktaktakan pa lang itulod da ita bulag. Kaasimot no saan nga agadal, manong. Sayang lang nga pagadalan ti bulag. San mo't lang nga makatrabaho. Agigan tumot lang iti balayda. No sikat ti bulag, kayat mo ka ding agigan kalatan iti balayo? Ha? Sa anak mo ta bulag? O sige, panawan kayon. Apay akas jay ti sao ni Manong Leonard. Di mon italtalak. Talaga akas dyan na dayjay. Iti pagadalan da, kanayon kanong aglangan. Uray kas to iti kasasaad ko. Agadalaklat ta. Wen taday tatisang kaibaga ni mami kadata. Agadal ta kano, tapno na saya ti masakbayan ta. Adda nga tamot na saya at amasakbayan, ti may sa abulag akas kanyak. Apay kit din nga awan. No awan ka ngamin akanayon akakuyog ko. Mabayagak amag na, tasaan ko ang makita. Basta, saan ka abaybayan? Gapo, takabsat ka. Dagiti anak ni Nancy ti masabat ko. Ay, agawid kayo ka din. Una na, naggapo kami di pagadalan. Amok ata naka-uniform kayo ka nga rod. Naganos kakit din amang kibkibin di tabulag si ka Gemma. Napatag ti kabsat ko, nana. Jak mabali na baybayan. Tamaudi no saan ko akibinan. Apay asaan nga ijay pangisursuruan ni Nancy, tinagadalan nyo. Kayat mi ditoy, taasidag, nana. Adayumot ngamin ijay pagisursuruan na. Imbag tulangan ano mayalis dito'y asidag. Anya? Mayalis dito'y asidag? Bareng nana. Kasta nga minti ko na ni mami. Kumusta ti panagadalyo, anak ko? Nasaya at mat, mami. Mami, mausar ko kadimot laang ti maadal ko. Apay ket din asaan, anak? Apay akas ti saludsod mo? Kunang amin ni Manong Leonard, asayang kanulaang, ta sa anak kano ang makakita. May mayat kano, no agyanak kanulaangan dito'y balay. Saan apod no dayta? Agan-anos kayo pay, ha? Umadanin ti panakaiyalis ko dito'y lugar tayo. Dituya kon amang isuro. Kasta ka di, mami. Ngam sayang, sa balimat ngamin ti pagadalan mi. Saan tayong agkukuyog? Saan abali, anak? Saan kamot nga agmay sa ama pan iti pagadalan nyo? Anya nga tati mabalin ko nga adalan, kat bulagak, mami. Di mo kadi kaya ti agbalin to ang manursuro dagiti padam abulag? Mangisuro kay J School for the Blind. Pagadalan dagiti bulag. Kabalak to nga ta? Apay ket din asaan, anak. Basta aganos ken aggaget ka. Nadagsan ka di ti ulom, tapay atap tapayaam. Masurunak lang.
Tamayalis ka no day je Anansi dito lugar tayo. Kat, anya ti parikot. Nasayat kit di Tay di pagad-adalan ti may nga anak ta ti pagisuruan na. Ad-adda ama ditiriknak, no ditoy amang isuro. Apay kumaakas ta ti riknam. Gapo ka di, tasan ka maestra. Dinak man buisitan. Mas dawak nga road. No apay napudot ti daram kay ni maestra Nancy. Nasingpet mo di tao. Di ka man. Kaslakit isakit mula una yun day Anansi. Ay, masurunak. Anya launay ti basol na kan kaya. Imbagakan kan ti may sama kagapo. Ti may sapay. Kunana idi nga agabayak no agkasar. Ngam dinakmet pinagabay. Gapo taawanak kano dito lugar tayo. Kasano katawan kamot nga rod. Inuray na kumaang adaak. Sakbay ang nagkalaysa. Ay, sana may parbang ti rason mo. Ay, maragsa anak. Tamayakar kanon ni Nancy dito'y lugar tayo. Di kad nasayaat no ditoy. Tapno makaginawa mo. Adayo ti pangisursurwan na. Masapol nga aglugan iti binigat kan minalam. Ay, huwin nga rood. Imbagla ang tanan akam dagiti anak na. Nga uray ada diferensyada. Awan gayam. Nadama kong ada kanubisyo di anak ni Violeta. Ay, kasanumot nga men kat panoy-noy-noyan da. Nakita nga agsigsigarilyo kat imobobingan. Ay, saan la sigarilyo Aginumpay iti arak, no saan akit kitaan ti amana. Ay no kasjay na laang dayjay nga obeng. Awan ti nasaya at amasakbayan na. Apay ngay, nagbababamot ti gradom, Leonard. Ngumaton to, daddy. Medyo marigata na kamin narigat ti subject mita. Masapul nga igad mo ti agatal. Narigat ti awanadal na. Igagaid kumat. Gam talaga jak kabalan, daddy. Nakurang kalaang iti panangipasnag iso akasta. Kaya't mo ka di, ang makaadal dagiti kapatadam. Idinto ta si kakat saan. Ha? Apay nga ta sana ka nasiri bidya pagadalan, daddy. No agripaso ka, maawatam dagiti leksyon yo. Diyak pa'y nakita nagripaso ka. Day tamot cellphone mo into naram. O nagripaso ak? Saan kumutlam awatan, daddy? Di mo kunaan at talaga saan ka makawawat. Kaslakas tangarod, dad. Ay na, maragsakan anak ko. Nagngangato ti grado yo. Agyaman kami, mami. Nalakamot, mami. Masurutang mo ti bagbaga ti maestro. Oray si Kamet, Gemma. Ay na, nagngato mo't dagiti grado. Lalaingan nyo tapno makaadal kayo, kan makaturpos kayo. Wen, mami. Ngam, mami, jak mo't mabasa ti libro ni Gemma. Sabali ngamin ti libro ni Gemma, tana isurat dagiti alpabeto na. Si Kamet, sabali. Braille. Naitulnet dagiti alpabeto na, tapno maarikap ti mangbasa. Un nga rod, mami, nuari kapak ngamin ti libro ni Gemma. Naglinis. Awan maarikap ko atulnak. Agsipod ta agduma kayo iti babasaan. Sika, makabasa ka, babaan iti panagar-arikap mo. Isumot, babaan iti panagkita na. Kuma, mami, makakita akmat. Padasak man akasarita ti principal iti pagadalan dito'y tagayem kumat. Kanya ti bagam kan kuana. Ano mabalin? Saan adito'y ti pangisuruan ni Nancy? Kanya man ang tinaknakan mo. Basta yak kayat. Madlaw-launay nga inatiwnak no mangisuro dito'y. Idinto ta siya kat awan trabaho. Jak ammo. Noan niya a klase ti panunot ti addakan ka. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, dayto iti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Bayan. Kanya man ang tinaknakan mo. Basta yak kayat. Madlaw-launay nga inatiwnak no mangisuro dito'y. Idinto ta siya awan trabaho. Jak ammo. Noan niya a klase ti panunot ti addakan ka.
Awan matidakas nga aramidan di tao kan ka. Awan tiyar aramiden na kunam tasabali kat nga rod alugar ti pangisursurwan na. Ngam no ditoy, patyam nga awan tiyar aramiden na. Kas kumaitian niya. Ay sos, masapul ka di pa'y abinsa-binsaak no anya ti pagmadyan na no ditoy amang isuro. Ay, nakulaapan na talagang ti panunot mo. Di mo ibaga na kulaapan ti utak ko. Lumidam lang ti lubong ko. No makita, wano mang mangag ko tinagan day anansi. Saan mo't anayanak abulag ni Julius? Nagbalin akas jay, idi nagsakit iti kamuras. Wen nga road. Naibaga ti may sa doktor ang mabalin nga operaan. No adalakat donor iti kornea ken kuana. Manipod nang isuro ni Nansay, di na nasango nga impakita iti doktor ti anak na. Ay, wen nga road. Ay, tay kunada a cornea transplant ti kayat mo asawan itay. Wen kabagays. At daidi plano ni Nancy amang ipakita iti doktor. Agam, isumutan ti ipapatay day di asawa na. Apay adi na padasan ita. Bareng adda na laing a doktor ang makabaal. Ibagak to day taken ni Nancy. Inton umadanen ti bakasyon dagiti eskwela. Ay kat no maipapaniti magastos. Mabalin tayo nga iremedyaw. Tinapatag. Agsubli ti panagkita ni Julius. Amom, anak ko, nagsaritaan mi kan ni Antim Lilia. Apadasan tayo manen nga ipakita iti doktor ti mata ni Julius. Ngam saan nga umanay ti sweldo nga aramatan no bilang, nanang? Ay, kaya't matikabsat ko ti mangilako iti daga. Ha? Kaya't ni anti ti tumulong babaan iti panaglako na iti dagayo? Wen, anak ko. Ay, maragsak anak mat. Takayat na ti tumulong. Agudwa kamin Mangilako akmet iti dagak. Kat kastamet ti aramidan na. Inton bakasyon, nanang. Mapantayo ija Manila. Intayo ipakita no adapay namnaman ni Julius ang makakita. Ay, uwin nakong. Ay, maasyanak ka dagiti apokok. Ni Gemma, para tulod. Saan mo't ngamin ang makakita ni Julius? Nanang. Iso apadasan tayo. Ay, nuawan namnama akat aklunan tayo. Anya nga rod ngay. Apay na pudot man ti ulom. Kaslada man ang kinaapam. Masurunak iti dayjay a principal. Awang gungguna na agayam. Anya tinaramit ti principal kan ka. Di na nga rod pinagustuhan ti kayat ko ang mapasamak. Mangipakita, asaan akasken ka, anakulaapan ti panunot na. Di mo man sang kaibaga day tanakulaapan ti panunot ko. Adda makagapo, no apay anasakit tinakam ko. Nabayagan na napasamak day ta pagsaksakitan tinakam mo. Uray nabayagan, tasadiwa pa'y laeng itilagip ko. Masigurado ka nalipatan na ni Nancy Dayta. Nabayag ngaminan. Kasano nga amom analipatan na? Apay, imbaga na kan ka? Imandar manen ti kinakiting ti panunot mo. Apay nga itaka lang. Anya ti orasan? At na nagkasangay kadalan mi mami. Napan kami di balay da? Iti dayta kinaubing mo. Umin-inom kayon iti nasangar. So paminsan lang mat mami. San mata ka na yun? Dayta sag paminsan. Awan papanan na no di kanayon ton. Nagmayatan ngayon mo kanayon tong. Kanayon mo ti happy-happy. Agad adal kakadiwan no saan. Agadala ka no oras ti adal, mami. Ang no ada mga awis kanyak. Saan ko apalabsan? Enjoy ko naman. Inaanak ko. Di mo kumamatyalang-alang ti panagadal mo. Hello? Asino da ka di? Ha? Presinto? Tapay? Anya tinapasamak? Sige sir, taumay kami dita. Bye! Oh, asino ti kinasarita mi ti cellphone mo?
Presinto ko nam samay. Ti anak ta, ada ka no iti presinto. Anya? Kunak man agad adal ti anak mo. Apay nga tayo presintaw. Nagguguluda ka no iti may isa nga inuman. Ay, talaga sana na dumdum nga iti pamagbaga ti anak mo. Oras ti klase. Ada iti inuman. Alahain ta ni iti presinto lakay. Saan nga gnagam ti anak mo? No saan na may kan iti leksyon? Baybay am ka di anak ta. Kasanon ti panagadal na. Ay, No di nakaduan ama pa ni iti presinto. Kagura ka. Di ka kasarsarita iti manualawas. Anya ka di tinapasamak, Leonard. saan ka di arumbang nga da kay iti pagadalan? Apay anapan kayo iti inuman? Kwa, awan ngamin ti maestro mi. Awan ti aramidan mi iti pagadalan. Rumbang ka di? Ano awan ti maestroyo? Ket mapan kayo iti inuman? Apay nga rod, nga da kayo ditoy. Ha? Adda ngamin ng kursunada kada kami, dad. Bimalos kami lang. Nukas tamlaeng agulot isapsapulam. Ibagakkan ka, nga awan tinasaya at amasakbayam. Intakit din makisao iti pulis. Kanti kinaguluda, taaregluan tayon ti amin. No kayat da ti paareglo, agam no saan ngay. Ditakan unag ti kulungan nga agyan, Leonard. Jakmat ipalubos dayta, lakay. Kanayon mo ngamin apanawinuyan ta anak mo, iso abarumbado. Anya ka di day tapakakumiko, ma'am anak. Project me iti art, mami. Ag-drawing iti agduduma a view. Nan, kita agman? Ay, wow! Nagpintasan, anak. Ay na, naglaing ka nga ag-drawing. Bareng agbalinak to analaing a painter, mami. May sa a talent day ta, anak. Man-mano ti addaan iti kasta a talent. Kasta nga rutin baga ti maestro mi iti art. Nalaingak ka no. Amom ka di anangina ti may salaang a painting? Imbagamot lang ti maestro mi, mami. Ado tinagbalin analatak a pintor, babaan kadagiti impintada. Inton agturpusak iti pagadalan mi. Agturpos kamat iti pagadalan yo. Sayang, tasaan tangag kaadalan. Bulagak tumot ngamin. Uray bulag ka. Tanalaing kamat. Ada ka numat award mo. Kasta timbagada ka ni mami. Wan matkit di Sayang lang amin. Ta sa anak ang makakita akaskan ka. Sana bale. Tano ada pa pananta? Kasla siyak ti pan nakamatam. Siyak ti mangkibin kan ka no ada pa pananta. Dua kami ka ni mami. Naragrag sakak kuma. No makakita akmat. Tapno saan ang masapol akanayon nga adda ka iti sibay ko. Uray, tanaragsakak mat amang kadkadwakan ka. Gaputa ipatpatag ka, Julius. Agyaman akmanan kan ka Gemma. Naanos ka. Kakaasyan ka, gaputa kabsat ka. Siguro, no siyak mat tibulag, naanos ka mat siguro kanyak. Gaputasan ang napasnag ni Leonard iti panagadal na. Kapilitan, nga gulit manen. Ay, no mabalin la kumaabayadan dagita ama maestra. Tapno ipasada ti anak ko. Kamaliday ta kapanunutam. Kasano no awan amuna sa mapan iti nangat nga ato atukad. Kababain nga rod no agulit. Mas kababae no maipasa. Tamarigatan to iti nangat nga ato atukad. Iso abay am nga agulit tapno agnakam. Kasla saan anapatagkan ka ti anak ta. Kayat ko adumakkala na singpet ken natudyo nga anak. Hanggang pagbalbalinem at abarumbado, gaputa pampanuynoyam kadagiti dakes nga aramidan na. Kamali apanang ipatagday ta. Awan ti kamali iti panangipatag ko iti anak ta. Naibaga ka din ni Nancy ti panggap na, manang. Wen, ading ko. Maragsakan launay. Tasidadaan ka kanu atumulong para itipan na kay padoktor ti anak na. Asino pa yung ay ti agtitinulong no saan ada tayaw? Ay, wen mo't kit di ading ko.
Ang muray no kasta, ay agyaman akunay kan ka. Ay unay kan ayah manang. Patpatgen kayo a kapamilyak. Noan niya ti pagsayaatan, si dada anak at tumulaw. Ala, mangkita ak nga ron iti manggat ang iti daga. Tapno adda si dadaan nga aramaton tayo. Uray siyak mat manang. Pag tinulungan ta ti agbirok iti aggatang iti daga. Nadamag ko nga ilaklako yung kano ti solaryo na pudno ka di. Ay, wen, barok. Adda nga ben pakasapulan mi iti kwarta. Ala, padasak nga ibaga iti may sangam amok, agumatgatang iti lote. Aliman nga rod, barok. Adda lang nga ben pakasapulan, may. Agkita kami iti gayem ko intun bigat iti opisina. Isuntun ti panang ibagak nana. Ay, sapay la kumanga rod. Tada gumatang. Tapno malakok ti solar. Saan ko ama ipanamnama, ngam padasak lang nga ibaga. Barang kayat na agatangan, nana. Anya tinagsaritaan nyo iti inaninan si di talikod ti balay. Damdamagan na, no damam mo kagumatang iti solar. Ang mga no damot amamom. Agrigrigat da ka din, tailako da pa iti solar da. Katada siguro mat pangaramatan da iti kwarta, Ay, no dalaki di porsyento nga agbirok iti gumatang. Padasag tagkita. Ngam no awan, ha? Naglalaingan dan ngay amang ibaon kanya. Ay, nakaro ka, Violeta. Karubam di tao. Arubayan lang tinagbakitan tayo. Ngam adayo kakadakwada. Tapno ammom, napatag ti bannog ko. Reses, ngam apay nga da ka dito'y anali dahil Leonard. Da kayo gaya, ma'am. Nagungat ngamin kanyak ni Saritay. Bagsaka ka no itimat. Anya ka dito saan mo ang maawatan. No kayat mo, inta ijay lamisaan ko, ta isurok ti saan mo ang maawatan. Makapasadot mat, ma'am. Awan ganas kon nga gadal. Tan nababadag iti gradok. Iso an nababa, ta saan ka ngamin nga agreprepaso. Ngam no igaad mo, awan papanan na, no di ngumatumutla ang dagiti gradom. Kas kumakan kami naman nurusuro, ma'am. Mayat ko, ma. Dagiti daddo, ma. Nakaungungat da. No kanayon ka nga agpaisuro, dito'y pagadalan man wenno ije balayo, lumaing ka, Leonard. Itaman pa yung makita nga ukradam tinutbok mo, Leonard. Kita man ti insuro ni Ma'am Nancy itimat, Dad. Iso ka di ti maestram itimat. Saan, Dad? Pinagong tanak ti maestrok itimat. Saan ko nga minamawawatan ti isursuro na? Idi nakita nak ni Ma'am Nancy idi reses. Imay nak sinurwan. Nasingpat nga rod no kasta. Kaya't naka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestram itimat. Nasingpat na talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kayat ko dadya maestra. Nalaing pa amang isuro. The best para kanyak. Ulitam man timbagam. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, sanlaing atimek ti ili, nudiket pakakita anti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Nasingpat nga rod no kasta. Kaya't naka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestram itimat. Nasingpat na talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kaya't ko ang maestra. Nalaing pa amang isuro. The best para kanyak. Ulitam man timbagam. Ha? Saan na kano ang maestra ni Nancy? Ngam isuro-suro na itimat ti anak ta. Tultulungan na tapno maawatan na ti di na maawatan. Anya ti di mo maawatan, tasyak ti mangisuro. Aliman nga rod, Mami. Dahito iti insuro ni Ma'am Nancy. Insurat na ti solution dito yung notebook ko. Ngam nalipatak manen. Ala, mudtoy ta notebook mo. Siyak ti mangisurukan ka. Ammom ka di dayta. Kasla nalipatak matan. Imbagman ta nagkita ta dito'y dalan, Nancy. Ni si kamat gayam.
Agkaruba ta nga agpayso, ngam di tamot masangot ti agin nalatiw. Kanayo nak ngamin ang makumikom iti trabaho. Saan aga putad da trabaho kat ison ti pambar mo? Gapo ka di tawan trabaho? Ay, saan mo't si Kamat? Kasla da importante nga ibagam Pati ka di ka kaiso na apamatag ti anak ko kanyak kat agawam. Ha? Anya ka di ti sasawam. Di ka maawatan. Ilawlawag mo man? Kunak man no nalaing ka a maestra. Maawatam ko ma, ti kayat ko asawan. Anya ka di ti gurguraam kanyak. Saan ka di nga agayam ta? Among madnagayam nga gayam ta. Ngam apay akayat mo pa'y nga agawan ti amin kanyak. Ha? Di ta ka man laungan. Agdamagak man, Leonard. Anya ka di ti napasamak iji balayo iji kalman. Napasamak. Awan mo tinapasamak, ma'am. Di da ka di pinagsasaritaan kada mami kan dadim? Naibagak akay kayat ka. Tanasingpat ka, ma'am. Insuro nak ngamin iti kalman iti math. Inton maminsan, saan mo nga ibagbaga akay kayat nak, no di mo ibaga ka ni mamim, akay kayat mo mat. Wen? Ha? Apay ka di, ma'am? Maawatak ang masayer tirik nana, no ibagam nga adakay kayat mo. Idinto ta di mo mat ibaga, apat-patgam ni mamim. Naskan ka di pa'y dayta, ma'am? Wen, tati pa nang ibaga ti anak, apat-patgan na ti inana, kat mangted bang ar iti ina. Agpada ti oras ti panagturpos yung agkabsat, ngam agduma kayo mat iti pagadalan. Anya pagadalan ti papanamngay, mami. Kaston na, Julius, ha? Masapul nga daak iti pagadalan ni Gemma, ta ijayak kat nga rod amang isursuro. Asino nga'y timang kadwa kanyak, mami? Ibagak ka ni nanang, kastamatan ka ni auntie, takadwanda ka. Wen? Ha? Ay ungayam. At dadalula amang kadwa kanyak. Saan nga agsaksakit tinakam mo no saan ka makadwaan, Julius? Un, mami. Maawatak. No apay adi ka makaumay. O sige, agbati kayo nga ron dito'y tainak ibaga ka dananang kan auntie. Un, mami. Duada akadwak amapan ije pagadalan mi. Sige, mapanakon. Agsubliak mo't lang adagos, apaman ama ibagak tigagarak. Itapay laang, kablaawan ka, taagturpos kan, Julius. Uray si kamat. Kablawan kamat. Agyaman na ka. No kumamay sa ti pagadalan ta. Aggidan ta akadwaan ni mami. San abale? Taadda dua akadwak. Dagiti dua alola ta. Agturpos kadimot ni Manong Leonard. Saan ka ding agkaadalan kayo? Ta naabutam idinagulit? Adda bagsak na. Iso asaan ang makagradwar. Ay, sayang nga rod Lumakayon iti pagadalan. Sinayang na tigundaway. Mayat kumaan no agturpos met. Saan damat nga may napagungtan no agbalog? Ay, sabali ka no ti panangipatig ni mami na. Uray pa kadadaulan na. Sige lang ta. Basta pagragsakan ni Manong Leonard. Ay, balasang ko. Nakaumay ka, Mad. Itaman pa'y. Agturpos nga minda Gemma kan Julius nanang. Amo yumot, agsabali da iti pagadalan. Saan ko ida mapaggidan akadwaan? Kat, anya nga ron ti kayat mo asawan, anak ko. Da kayo kuman ka ni auntie timang kadwa kan kwa na iti pagadalan da, nanang. Amo yo, adda award na. Ay na, nagsaya atin. Ay na, da kami kan ni Lilia timang kadwa kan kwa na. Wan nanang, masapul nga daak ngamin iti pagadalan mi. Ta ijayak kat nga rod amang isursuro. Ala, awan parikot. Kadwaan mi ni Julius. Agyaman nak nanang. Pakaragsakan mi kit di Tada kami timang kadwa iti apo ko mi. Ni Nancy mo di nakitak ana si Bert.
Anya ka diti ginagaran na. Ay na, agturpos ka no ni Julius. Kat duwata amang kadwakan kwa na. Ay amam, ada ka no pa'y award na. Ay, mapadasan ta nga ron mo ti agpaggraduar. Ay, plansya at day tayo nagpintas abistina ta. Iso ti arwatin ta amang kuyog ka ni Julius. Sige ka bagay. Planchaem ana imbag Nabayag iji aparador kad. Kita akman gayam ijay aparador. Taamangan kit dino nadadaal dan tadi tamot inus-usar. Wen nga road manang. Ay na, nataer kan napintas dagiti anak ni Nancy. Anak asut iti pang-graduation da. Napanda ni pagadalan da, tayo ti graduation da. Ngam ni Leonard, sa nakaraman ka dagiti agturpos, gaputaballog. Masurunak kadagita ama maestra. Apay adida inraman ti anak ko nga graduar. Agsipod ta kanayon nga aglangan. Nababaunay dagiti grado na kuna ti maestro na. Pinaari kapam kuman aday di a maestro tapno iraman na ti anak tangag turpos. Oy, di nakman itultulad kan ka. Asaan anaing kalintigan ti aramid mo. Agbayad ka kit din tapno makapasa ti anak mo. Asino ti lugi? Saan ka di ati anak mo? Apay kumaalugi. Ay, adda ak kumamot ijay amang kadwakan kwa nang agmarcha. Saan nga rod ang makamarcha? Tanabagsak nga rod. Ay, adda ako maijay pagadalan anak kabisti nga paggraduar. Itata nagturpusan dagiti ubeng. Intay ipakitan ni Julius ijay Manila. Wen tanakala ko tamot tan iti sularta. Nuwen, makidagas tayo iti partido tayo nga da ijay. Nabayag basiton adi tay napnapan iti Manila. Kumusta nga tamot ti kabagyan tayo ijay? Ay, kat maamuan tayo, no makadanon tayon ijay. Iso na laeng, tadyak makaan-anos iti Manila. Sa bali ti pudot na ijay. Saan aprisko ti malangab nga angin ijay? Nang runa iti kalgaw. Ay, kat anyangay nga rod kabagays. Aganos tayo, para kan ni Julius nga apo ko ta. Husto ka. Ti panangipatag iti kapamilya, kat kasapulan ti anos kan sakripisyo. Mangisagana tayo iti badbado tayo. Tamapan tayo iti Manila. Anya ti aramidan tayo ijay, mami. Jak pa'y napnapan ijay Manila, Ada kabagyan tayo ijay. Ngamti kang runaan apapanan tayo. Kat in tayo ipakita ti mata ni Julius. Barang ada pa'y namnaman na makakita. Anya, mami? Mabalin ka di pa'y ang makakita ak? Saan tayo pa'y nga ammo, anak ko? Kung nangamin ti doktor idi, nga alanganin ka kano ang makakita. Kaya't yung asawan, mami. Impakita yu idin? Wen anak, idiubing kayo pa'y. Si bibiyag pa'y idi ni daddy yo. Kastagayam, ngamno imbaga ti doktor nga alanganin. Amangan no sa anak kun ang makakita, mami. Saan ka nga agliday, anak? Awan ti kas iti padasan tayo manan. Makakita ak tupay nga ta. Diyak man makitkita dagiti kaaruba. Napananda nga ta. Wen nga rod, mami. Nakakandado mo ti balayda. Napananda nga ta. Tadida pa'y imbagbaga. Amangan mat no nagpasyarda, mami. Nusyak ni Nancy. Apay ko mga ipasyar ko ti bulag kan pilay nga anak ko. Daksang gasak ngagpaiso dagiti anak ni Ma'am Nancy. Apay nga takas jay da. Rumbang lang, tapno saan naabukudan ti ragsak. Ha? Anya ti kayat mo asawan, mami? Ay, yakam mo. Idiubing kami. Kanayon nak nga atiwan iti anyaman abanag. Tsak mawatan ti bagbagam, mami. Nangag ko ti saritaan nyo iti anak ta. Basol ka din ni Nancy. No inatiw na ka iti kinalaing. Kagurak adenggan, no ibagam analalaing ngamsak. Among bakit? No saan mo nga akseptaran ti pan nakaatiw mo,
Kanayon ka masaksaktan. Saan ko ang maawat? Ngam inatiw ko mat, gaputawan diferensya ti anak ko. Uray kas jay dagiti anak na. May panakkel na ida, ta naglalaing da. Ado ti award da nagturpos. Ngam sayang ti awarda ng runa jay bulag. Ngamin, awan serbina, tadi namat makita. Sana sayang. Mangipakita da ita anasait da nga agadal. Adda matunoy da iti masakbayan. Mami, saan ka di akong muyog kada kayo iti ospital? Saanan anak? Siya kun ti mangkibin ka ni Julius. Kasta ka di, Mami. Sayang, jak mangag ti ibagat ti doktor. Sana bali anak ko. Maamuam tumot laang intun sumangpot kami. Ikararag ko, ang makakitan tumat lang ti kabsat ko, Mami. Wen anak, amin tayo, kidawon tayo dayta iti Diyos. Wen, Mami, mapang kami kadalola iti simbaan. Kidawan mi ti kaasi ti Diyos. O sige anak ko, tamapan kami mutan iti ospital. Mami, nasakit ka di ti aramiden ti doktor? Ay, saan anak ko? Nga masapul anaturad ka sumango iti doktor. Uwan man laangan, barang makakita ak. Tapno saan aka si ni Gemma, aka nayon amang itulod kanyak. Kasta ate anak ko, naturad saan atakrot. Sige, orayon talaangan ang maawagan tinagan mo. Noan niya ti ibaga ti doktor, aramidak mami. Wan anak, ikagumaan tayo nga aramidan ti anyaman a pamuspusan a makaagas ka. Tinabasak iti libro, kat operasyon laang kano ti pamuspusan. No, iso ti ibaga ti doktor, di iso nga rod ti masurot. Mami, nasakit to nga ta ti operasyon. Saan? Tapaturugan da ka, babaan iti anesthesia. Saan mo amarik na dayjay, anak ko? Kumusta nga itinapanan niyo? Anya ti ko na ti doktor. Adda kadimot laang namnama ang makakita ni Julius. No maisayang ka ti operasyon, ijay tula ang makita no agbaligi wenno saan, auntie. Ay, kat, ipaopera tayo nga rudan, anak ko. Tapno makita, no baligi, wenno saan. Masapol nga adda ka no mangidunar iti kornea ti matana, nanang. Siya kon ti agi donar, Mami. Anya? Naragsak mi nga awaten ka iti Lakbay Abroad TV. Iti ramot ti ili ag subli ti ragsak ken ayat ken panagyaman ken apo. Padpadaylen tayo dagiti istorya amang pabilig ken mangipay ti bendisyon. No maisayang ka ti operasyon, ijay tulaang amakita no agbaligi wenno saan, nanang. Ay, kat, ipaopera tayo nga rudan, anak ko. Tapno makita, no agbaligi, wenno saan. Adda pay parikot, nanang. Masapul nga adda mangidunar iti kornea ti matana. Siya kon ti agi donar, Mami. Anya? Wan, Mami. Siya kon. Ay na, nagsayaat kan anak ko. Ngam idaw-dawat tayo iti Diyos, nga isulaangan ti mangipamuspusan iti amin. Burbur tiyaman kanya, nunap napanandag iti kaaruba tayo. Anya ti pakasaknam dita. Saan ka di akay kayat mo no di mo ida makitkita? Saan aday ta saan ko apan nakakita kadakwada. Mas daawak laeng, ta italaeng nga awanda iti medyo na bayag. Awanlat di mo pakaringguran. No makitam dagiti pilay kan bulag, umanay lakat katawaam. Itatawan da, maringguran ka. Sanak nga rod amaringguran, mas daawak laeng. Italang amin anabayag, ajak makita ida. Sabalitin into na ram. Ayan ti anak mo. Ne, awan ka de. Napanan na ngay, at damot itay ditoy. Day taket tay kunak. Sabaliting kasirip-siripen. Idinto tadi mo makita no anya ti aramidan ti anak mo. Amangan no napan manen kadagiti barkada na.
Satay kuma, taadda mayat amang idunar iti Cornelia na. Di kagdanag. No awan, siya kun Ngam sayang ti matam, no saan nga agbaligi ti operasyon. Ha? Saan nga ta? Ay, kasanungay nga agpaiso. No saan nga agbaligi? Adda nga tamayat amang idonar iti mata ti kabagyan na. No bilang laeng. Kunamot ti doktor, nga adalat ta kanumot na saya ti panagpuspuso na atao, nanang. Ay, sapay ko mga road, anak ko. Ay, asino ka din jay artista? Anang idonar iti Cornelia ti mata na idinatay. Ni, uwan nga agpaiso. Adda nga agpaiso na ngaramid ti kasta, nanang. Sakbay anatay, na ibaga na iti pamilya na nga idunar na ti Cornelia ti mata na. Ay, nagtanok ti kababalinday jay nga artista. Adda na iranod iti mata na. Aguray tayo, ananang. Bareng adamot ti mangidunar akasta. Sapay ko mga road. Taadan to, anak ko. Aginggat ka nga aguray tayo. Dayta ti saan tayo nga amo, nanang. Basta, agkararag tayo laang. Adamot maipatpatakder abalay ijay solarti ina ni Nancy. Nalako da ka ding tilote. At dayta ka manen, ti manen ka uruba tinakitam. Ay na, damagaklaang matano nalako dan. Wano balay dati may patpatakder. Nalako dan. Anya ka di manen ti mapampanunot mo. Kita ta nalako da ti luti da. Iso siguro ti inaramat daan na pan nagbalog. Apay abalog pa'y ti inaramat mo asarita. Saan ka di amaaramat da ita abalikas, no awan ka es ka na tinapanan ti tao? Amok pa'y ngayon no napanda nagbalog, wano anya. Inaramat da siguro tinaglakwan da iti sularda. Duan yaman tinangaramatan da, awan bibiyang tayo dita, takwarta damet. Bibya nga kaya, nadamag kulaang mo. Apay ngamin nga interesado ka, mga mo no anya ti araramidan, wano papananda. Nadamag kulaang, ngam awan bibiyang ko. Medyo mabayag tayo nga aguray. No kaano nga ada donor. Ay, aganos tayo, kabagis. Awan mauray tayo apagsayaatan, no di tayo makauray. Paino padasan tayo ti agpa-public service iti nagdodo mga istasyon ti radyo. Kandaddo mapay. Bareng adda mayat nga agdonar. Nay, mayat nga agpaiso tinapanunot mo Ibagata ken ni Nansay, tamapan agkid daw iti tulong ti agdodo mga istasyon ti radyo, kan uray telebisyon. Makatulong nga tati kasta nga aramiden tayo, manang. Ay, wenmet siguro. Nadardaras tayo siguro a makabirok iti donor. No kasta ti aramiden tayo. Ay, imbaglakit din ta si magpet kayon. Adda isingasing me nga aramidam. Anya ka diday tananang? Napanunot mi kan ni Antem nga ingka agpa-public service iti radyo. Ken uray pa'y iti telebisyon. Tama nga adda mayat nga agidonar iti Cornelia. Ne, mayat sa agpaiso day ta, nanang. Dagitay marigrigat nga adami na tayo na iti ospital. Tumulong tayo iti hospital bilda. No, itulong damot ti Cornelia ti minatay da. Ay, wan. Kasta tinapanunot ni Antem. Kat, mayat sa nga agpaiso, ti insing-asing na. Sige, nanang. Tamapanak iti istasyon ti radyo. Mayat sa no itugot mo ni Julius. Pagsawamat. Iso ti agkid daw iti tulong kadag iti addaan, iti nasaya at apanagpuspuso. Sige, nanang. Mapan kami ka ni Julius iti istasyon ti radyo. Naggapwam ka di manan, apay nga itakalaang. Sana kon nga basit.
Masapol na damagan yun na nagapwak, mami. Ay, naanak ko, kastam kadilatan. Day tagbalbalog tar aramidam. Inton sumangpat ka, nabarbartak ka. Anya, di parikod dita, mami. Sumangsang pagatakmat. Sumangpat ka ngagpaiso, ngam parikot mat isangpat mo. Natay ko mga parikot ka. Saan mo't asikatin na bartak? Sakmat. Nalipatam ka din, agapu iti day taabisyong. Saan ka nakaturpos? Madanon to na ita turturpos. Kanon tupay, inton lakay kanton. Saan ka kumaapaatiw kadagijay bulag kan pilay nga anak ti karuba? Anya nga rin nga ikat nanalayang damit ngam siya. Awatan nun. Kasi talaga. Anya? Awatam, analalaing dangam si ka? Wala. Maestra pa iti mami da. Ne, agsabsabat matakiday mo. Anda ka di manan kasuron mo. Ay, makapasuron kayo. Kuna ngamin ni Leonard, analalaing kano dagiti anak ni Nancy. Maestra pa'y kano ni Nancy nga inada. Anda ka di maditiimbaga na. Wano, saan ka di ahusto? Agpada kayo lang agama. Imbes asyak ti kanunungan nyo, dagijay kit din apo or ti kararwa. Ay, kaasi ka matbakat. No agimula ka iti sakit tinakam, nga awan mo ti umno arason, paspasakitam latabagbagim. Dakal nga rod ti makagapo no apay! Lipata mo tinapalabas, tapno lumag-an ti barukong mo. Mami, awan ka di pa'y ti awag? Awag ti donor ti kayat mo asawan, Julius. Wan mami, ngamin, magagaran akon. Anos la ang anak ko. No ipalubos ti apo nga ada donor, nasayaat. Ngam, no saan pa'y, aguray tayo latta. No saan ko amang nagtibusis yo? Saan ko nga mo no asino ti masabat ko? Anya nga tati itsura yo, mami. Lading itag anak, ngam saan ko ama ibagano anya ti itsura mi. Ngam, no kasano ti pakabuklam, kastamo ti kabsat mo ani Gemma. Ket da kayo mat kadalola. Agpapada mo ti pakabuklan nyo. Kasta ka di, mami? Wan anak, saan mo siguron amalagip ti pakabuklan ti langak? Taubing kapay ngamin, idi mapukaw ti panagkitang. Apay nga ari kapam ti ropak. Kunang amin ni mami. No anya ka no ti pakabuklam. Kasta ak kanumat. Agkakaingas ta ngamin, Julius. Tila ang nagdumaan ta. Kat saan ka ang makakita? Idinto tapila yakmat. Ari kapak man ti sakam. No apay apilay ka. Oh, adda ka di maarikap mo? Ang nagdumaan da? Awan mat. Ngam kasla ababati maysa. Ngam basit laang mat. Wen, basit laeng. Iso ano magnaak? Madlaw. Apay no agpaaramid tayo iti sapatos mo. Anangat nga to. Tapno maipada di tamay sa asakam. Kayat mo asawan. Uray saan nga agpada timukod ti sapatos ko? Nangat nga to ti maysa? Una. Tapno intun magnaka. Patas tun ti panagnam. Anya ti kunam anak ko. Intayo agpaaramid iti sapatos ni Gemma. High heel Gemaysa, ngam flat Gemaysa. Un mami. Tapno patas tun ti panagnana. No agpantalon iti nagayad. Saan amadlaw? Payat sa agpaiso day taan na panunot mo Julius. Nalaing ka talaga. Idi ngamin inarikap ko ti saka na. At atidog ti maysa. Kat no matidog ti maysa, babaan iti na nga to amukod ti sapatos. Di mayatan ti panagnana. O anya, umanugot ka kadi iti imbaga takabsat mo, Gemma?
Kasanon no jak ammo nga ipag natina nga to timukod na sapatos. No mapraktis mo, mayaton. Iparukod taman nga rod no mano apulgada ti inayon da iti may sa amukod ti sapatos mo, anak ko. Medyo atidog, mami. Ngem no mairwamak akas iti imbaga ni Julius. Mayat siguro. Mayat tinapanunot ti kabsat mo. No amumton nga ipag na, saan to na madlaw apilay ka? Wen, mami. Uray nangat nga to timukod ti may sa sapatos ko. Kat inton amumton nga ipag na, agpaaramidak pa iti sabali. Tapno saan amay may sa ti sapatos mo. Naka-high heel to ti may sa asakak. Idin to ta flat ti may sa. Ngam kanayon kan tumat ang nakapantalon. Diyay nagayad. Tapno saan amadlaw. Aliman nga rod, apok. Ipag naman ti sapatos mo, anangat nga to timukod na. O sige, Lola. Buyan da ka magna. Nay, ay mayat nga agpayso. Saan amadlaw nga ada diferensya ti sakam? Malamag na ka, Gemma, tapno mairwam ka. Wen, Lola. Nakapanunot ni Julius iti pamuspusan. Tapno normal, ti panag na ti kabsat na. Nairemedyo ti kasasaan ni Gemma. Sapay ko mama, tamairemedyo ti panagkita ni Julius. Ay, wen ko mga rod. Tapno makakitan. Ay, kaasi adi na makita ti dalan na. Ay, kandi na mo. No kasano ti langa tayaw akapamilya na. Wan nga rod, mana. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Uwan, siyak daytoy. Ospital? Sige nga Rod, umayak adagos dita ospital. Urayan dak. Bye. Ay, anak ko. Nay, apay nga agdardaras ka. Asino ti imawa? Nanang, ada ka nun donor ti Cornea. Ha? Agrobata ko nanang, tamapanak iji ospital. Naragsak mi nga awateng ka itilakbay abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, daytoy ti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Agrobata ko nanang, tamapanak ko iji ospital. Ay, umayak. Tapno anda kaduam. Ay, sige, intayo nga rodan nanang. Kayat ko akasarita ti donor. Ay, sapay la kuma. Tadaytan, ti sungbat, ti kararag tayo. Julius, apay ang nagdardaras da mami kan lola, api manaw itay. Ada imawag ka ni mami. Manipod iji ospital. Amangan no adan ti donor. Mabalin nga tan, ang maisayang kat ti operasyon. Maamuan tantua, no sumangpat da mami. Ulitak nga ibaga. No awan lata ti donor, mayatak nga agidonar. Ti importante, makakita kamat. Madanagan ni mami. Taamangan ka no saan nga agbaligi ti operasyon. Sayang ti may sakripisyo amatam. No kumasigurado nga agbaligi, nagsayaat kuman. Ngam saan ka no nga amin ang maisayangkat nga operasyon, kat nabaligi. Adda ka numat saan. Anya ti imbaga ti kabagyan tinatay. Umanugot da mangi donar iti Cornea ti anak da. Ay, Kayat da kano atulungan ti anak ko nanang. Babaan day nga aramidan da. Kasla makitkita dalat ta kano ti anak da. ay, agyaman tayo. Tapinat ganti Diyos, ti kararag tayo. Uwan nanang. Nasa umat ti may saaman Norsuro, anapan gayam danan si Ije Manila. Ang mga no dinamag mo pa, no anya ti inaramid da ijay. Awan. Dinamag ko, ngamdita ka noam mo. Una ko rin pakasik namlaunay ter aramida ni Nancy. Apay aya, akasla kanayon nga isakit mo day dyan, Nancy. Saan ko nga isakit? Kaya't ko lang nga ipakaawat kan ka.
nga awan tigura na kan ka. Pag ko na am ngawan, Umuna iti amin, nasingpat ka ni Leonard iti pagadalan. Si kalang tigumurgura kan kuana. Ita, damagam di tabagim no apay. Amirisam, may parbang ka day ti aramidam? apay ko maasaan amay parbang. Ha? Dinak man kun kontraan akanayon, Ruben. Nabartak man ti anak mo. Sika ti kanayon nga da dito'y balay. Apay at di mo disiplinain. Ay, may samot da ita. Saan adumdungag? Oray maminribo nga ibagak asaan nga agbartak. Awan apulos dengdenggan na. Di namang mangeg ti bagbagak. Umuneg iti kanawan alapayag. Romwar iti kannigid. Nujak ba kapag tepel, makabil kun ti anak mo? Saan mo akabilan ti anak ta? Amangan numalaw anam. Nabayaga kun nga agtep-tepel. Balog kan mamartak. Sang ka ibaga makasaritam? Ngam awan mo ti pagmamaayan ti panakisaritam kan kuana? Basta di mo disdiswan ti anak ta. Tano aramidem da ita, siyak ti makalaban mo. Dayta ti madikan ka. Konsentidura ka nga ina. Patpat gaklaan ti anak ko. Saan akasken ka, akayat mo pa'y akabilan. Tapno madisiplinaan ah. Kita am tinagbanagan na ita. Oh, mamartakan. Nagawid kan. Nabarbartag ka manan. Ha? Sigamit gayam, Manong Ruben. Apa yan nakarupangat ka? Anya, manong kung kunam kanyak. Bastos ka nga anak ah. Tapno agnakam ka. Daytoy! Mami! Dinanugnak ni Daddy! Di mo danugan ti anak ko! Ha? Salbag ka! Manipod ita! San kon nga itad kan ka ti sweldok? Tapno awan ti itad mo apagbartak daytoy na laing nga anak mo! Kita! Magdardaran ti ngiwat na! Apaya dinanug mo! Bastos day tang anak. Manong kun kunanakit din kanyak nga ama na. Di na amo ti bagbaga na tanabartak! Anya kamutan! Ha! No saan na nga mo ti bagbagana no nabartek? Saan ko man nga agbartek? Ha! Ikamtumat iti pagbartek na! Kumusta tinapanan niyo, manang? Ay, mapanan ni Julius ija ospital para iti daddo mapay nga eksaminasyon. Ay, ado pa'y matgayam a proseso na. Kunak no maoperaan no adan donor ti Cornea. Maidalan pa'y kano ni Julius iti laboratory kuna ti doktor. Nagadugayam a proseso na day nga operasyon. Wen ka bagay. Eksaminen daan na imbag ti matana. No awan allergy na kadagiti agas kanda dumapay. Ado dagiti ba nag-ama ikonsidera sakbay ti operasyon. Kat, kaano ka di ti panangipan ka ni Julius iti doktor, manang? Iti kabiitan apanawen. Itaman pa'y ako mitkita ka iti adayo. Sa kaumisam-isam. Pampanunutak din ay tagtagainap ko lakay. Nagmayat at tagtagainap. Anya tinaytagtagainap mo? Nakita kampay ide jay anak ni Nancy Abulag. Nakakitaam ka no, kampay ide. Itiigid ti kalsada. Adda awit na abasit alata ti sardinas. Kat nang ipiso kak iti piso iti igam na alata. At damat gayam konsensya iti kararwam. Tainik kampay iti piso ti agpalpalama. Siguro, dumteng to ti panawan nga agbalin nga agpalpalamaday chay. Ay, kaadwan na, baliktad, ti kay papanan ti tagtagainap. Iso asaan to nga agbalin nga agpalpalama jay tao. Ngata! Itati ipapanta iti doktor, anak ko. Kasanunusan nga agbaligi, mami. Kapilitan nga aguray tayo iti sabali a donor. Kasta ka di, mami. Narigat mo't gayam, mami. Saan akas karina? Wen anak, saan ngamin akas dalupot, amabalin lat ta atakupan. Mami,
Amangan kit dimat, no saan akong makakita. Ay, saan tayo ang mapukawan iti namnama anak ko? Basta agtalek tayo iti Diyos. Kanak man iti kwarta, mami. Saan nga intad ni dadim ti sweldo na? Manipod inawagam iti manong. Ha? Anya ko mga iti koneksyon ti panangawag ko kan na iti manong. Tapno di ka kanuikan iti paggatang mo iti arak. Kasano da ito yan? At datulagan mi kadag iti kakaduak ngayon ka maghapi-hapi. Pudnon sa tiimbaga ni dadim. Asaan anasaya at dagiti gagayem mo. Apay kumasaan da na saya at mami. Isungsong da ka iti bisyo. O, saan ka laka nga rod anak katurpos? Kayat mo kade, asaan to anapintas ti masakbayam? Naragsak damat ngamin nakadwa, mami. Naragsak kayo no madama ti inumyo. Ngam inton na bartek kayo. Adda ka di pagsayaatan nga itden na kada kayo. Ragsak ti itden na, mami. Nababa ti panagkita ti gimong kada kayo. Ti tao akanayon anabartek, awan na sayaat apagbanagan na. Kasta ka di ti kayat mo apagbalinan. Eksamina ng ti doktor ti matam anak ko. Nakasagana ak, mami. Dayta ti kanayon ko asagsagaan. Ngam kayat ko nga ibagakan ka, ano anyaman ti ibaga ti doktor, iso ti masurot. Uwan, mami. Anya nga rod ngayon no kasta. Nasayaat nga rod. Madi nga min di mangnamnama ka. Santo saan matgayam ang mabalin. Awatek, no anyaman ti ibaga ti doktor, mami. Nasayaat anak ko. Naimimbag di nakasagana ka nga umawat iti anyaman a resulta. Positibo man, wano negatibo. No mampay negatibo. Saan ko ama ipanamnama as anak nga agliday, mami? Maawatan ka, Julius. Kat saan laeng asika ti agliday, no di kat patida kami akapamilyam. Nalpas ka din ti panangik sa amin ti doktor ka ni Julius, anak ko. Wananang, bareng mayat ka no ti resulta ti operasyon. Ay, kaano nga ti operasyon? Inton bigat ka no, nanang. Ay, kaslag nervyosak di tayo ngamin amo, no nabaligi no saan. Oray siya nga rod, nanang. Adamot pa nagdanag ko. Ay, agkararag tayo. Kat sapay ko matabaligi ti operasyon. Wananang, mapantayo man kat di iti chapel da iti nga ospital. Ala anak ko, may mayat ijay apagpalabasan ta iti oras. Intaan! Saan ka nga agner-nervyos iti operating room, anak ko, Wan? Uwan, mami. Ang mga no nakaturog akton, no makadano nak ejay. Kung ngamin ti doktor, injeksyonan da kano iti anesthesia. Kat apaman amayo nagdaka iti operating room, mapanak mat iti chapel. Agsubli akto laangan, inton irwardakan iti operating room. Uwan, mami. O sige anak, i-relax mo laang day tabagim. Manon nga oras tinapalabas. Mapantan ijay ward ni Julius. Orayan ta ijay ti anak mo. Wananang, mapantangaro din. Ang mga no irwarda nga agpaiso ni Julius. Ay, nungay mapanta ijay ruwar ti operating room. Kat orayan ta nga irwarda ni Julius. Mabalin mo't nanang. Ay, agnerbyosak paikit din. Anya nga ti resulta ti operasyon. Ay, dayta ita tinakal asaludsod. Ang mangnamnama tayo, abaligay ti operasyon. Sapay ko matakas tangag paiso, nanang. Inta nga roden, taam mga no irwardan ti apo ko. Ay, kasladyak kaya ti pumanaw dito yung chapel ti ospital, nanang. Ay, mabalin mo lata ti agkararag, nga uray sa dino a lugar ti ayan mo, anak ko. Nanang, adapay laang iti recovery room ni Julius. Ay, wen nga ron anak ko. Ay, agkararag talatan asapay la kuma, tanasaya at ti pan nakaopera na.
Una nang, kat apaman ang makariing, ipandanton iti kwarto na. Wan, kat namnamaak anabaligi ti operasyon. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, saan laing atimek ti ili, nudiket pakakita anti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Sapay la kuma, tanabaligi tinaisayangkat nga operasyon. Adapay lang ang iti recovery room ni Julius nanang. Apaman ang makariing, sadan to ipan iti kwarto na. Hanggang, ay madanagan aklata. Hanggang, mangnamnamaak, abaligi ti operasyon anak ko. Lola, nalpas nga tantiin sayang katda nga operasyon? Urayin ti awag ni maming. Saan mo't ngamin amabalin amapantamat ijay. Madi kanuno ado ti bantay ti pasyente, apok. Lola, awagak san ni mami. Ay saan, apok? Aguray talaang, umawag tulat ta. Saan ka kadi ang magagaran ang mga mo, Lola? Ay napaikit din asaan ngay. Ala, agtukaw kakidi dita. Di ka mo makatal na. Diyak ngamin ammo tiriknak. Magagaran kan agdanagak. Kasta akmat apok. Ngam ad amariribukan ka no saan ka nga agtal na. Iso nga agkalma talaang apaw. Halo, Mami. Kumusta ditan? Nalpasan ti operasyon anak ko. Ngam adapay lang iti recovery room ti kabsat mo. Saan pa'y anak kapuot? Ha? Apay ngay. Ang mga matno saanin ang makariing. Di nakman pag nervyosan anak ko. Kasta talaga. Makapadanag mat ngamin. Takunayo asaan pa'y ang nakariing. Makariing tumot laang, Gemma. Yawag mo nga rod no makariingan, Mami. Ay, gayam. Mabalin ka di nga umay kami ditakan ni Lola Lilia? Inton oras ti panagbisita laang ti mabalin nyo ngayon umay, anak. O sige, Mami. Umay kamin to. Saan mo nga aprusan ti matang anak? Ada bendana. Nagmadimot ngamin ti mariknak, mami. Ada nga ng sugat na. Ikatantumot laang ti doktor ti bendana. Kaano da ka di nga ikatan, mami? Saan tayo pa'y nga amo? Depende no kasano ti kasasaad mo. Kasta ka di, mami. Makakita pa'y nga ta. Kasano nga ta ti itsura yo, mami. Napintas kami kan ni Lolam, anak. Napintas mo't ni Gemma akabsat mo. Apay adi mo inraman ni Lola Lilia. Saan ka di napintas? Tapno di mo mat ko na. Isu ti kapintasan, anak ko. Di mo ka di madmadlaw ti mapaspasama kiti anak mo. Maikulkulang. Inton kuan, umisisam ngagmaymaysa. Nadlaw ko nga rod lakay. Anya nga tati mapaspasamak iti anak ta. At daatap ko nga agar-aramatan iti may parit nga agas. Anya nga iti aramiden ta. No saan mo kumaapinunuyan? Saan kumaanagbali na kasta? Saan ko apinanuynuyan? Pamatag tinaramid ko. Kamali apamatag. No talaga apatpatgam ti anak mo. Para manamot a iti baot tapno agnakam. Anya nga rod ti aramiden ta. Surutam iti nalimad. Ipatiliw ta dagiti mangmangted kan kuana iti maiparit nga agas. Ha? Lakay. Ang mga numairaman na. Aramidem, no di mo kayat nga addapay ang maisagmak ti anak mo. Violeta, nakaawag ka. Addaak dito'y daan apasdag iti igit ti kalsada. Nagado ti agtutubong agsisigarilyo dito'y. Ket, adda ti anak mo dita. Awan. Tadinamag ko kankwana no sa dino ti pagsisinarakan da kadagiti kakadwana. Imbaga na adito'y. Iso adito'y ti mayak. Sige, yawag ko kadagiti pulis.
Umay da dita, kalpasan ti sumagmamano a minutos. Pumanawak nga ruden dito Amangan numakita dak. Sige, bantayam ti anak mo. Tamangan numapan dita. Wan lakay. Ngam awan samot dito iti anak ta. Tadyak mo't makita. Sige, pumanaw ka ditan. Ta umawag ako ni Police Station. Dalalya dita! Umayan ti alalya! Masapol nga aglam mga kadisilit ko! Leonard, anak ko. Anya ka diti mapaspasamakan ka. Apay alagbalin ka mo't tinakasta. Tagari! Makita na ta ti alalya. Ang mga nonya ti aramidan na takadata. Nasobraham ka din tinagaramat iti may parit nga agas. Iso akasta ka na, anak ko. Ha? Anya na sobra na sasawam. Pumanaw kakit di dita. Talo magtuak di tatawa. Ang mga lumabutan nagdagiti alalya. Saan? Saan ka lumagto di tatawa? Matinag ka, anak ko. Nangato ti tawa. Mablo ka lakit di. Apay ngayon narakop na. Mabutan na kundi alalya. Nawan talali, anak. Imahinasyon mo lang ti makikitam. Awan talali, anak ko. Natiliwan dagiti agtutubo nga adik. Anya ti aramiden ta iti anak talakay. Masapul a marehab. Saan ka di asag paminsan laeng amabalin asarong karan ti adda iti unag tireham? Wana. Adda masursurot a patakaran ni Jay. Kasanon, no sagpaminsan ko laeng nga makita ti anak ko. Anya nga ruti kayat mo. Maagasan ti anak mo, wano kastanan. Awan ka din ti sabali a pamuspusan. Ijay lang ti mabalin na pangipanan kadagiti kakasta. Matulungan da nga agimbag, kentap no isardengnan ti panagdrog-droga na. Amang ano saan to anasaya ti kasasaad na ijay. Apay kumaasaan anasayaat. Rehab day Jay. Anak ko, saan ka di nga itati imbaga ti doktor ni Julius apan ang ikat na iti benda ti matana? Wananang, orayan tayo nga grounds ti doktor. Ay na, jakmat lang aron makaid na. Apay ngamin ayananang. Ay, jay ngamin imbaga ti doktor. Asala maamuan abaligi ti operasyon, inton maikat ti benda. No kay ikat ti benda, medyo nalidampay kano ti panagkita na. Ngam, iti panaglabas ti aldaw, ininot tumutla ang alumawag, nana. Ay, tinapatagmat kit de, kat makakita ti apo ko. Julius, ikatantan ti benda ti matam. Doktor, makakita ak ngatan? Wen, ngam, saan mo nga imulagat ti matam, no saan ko nga ibaga, ha? Wan doktor, Mabiit laeng, tainayadak nga ikatan ti benda ti matam. Agnir-nervyos ka? magagaranak, doktor. Okay. Aday ta, naikatan ti benda. Inayadam ti agmulagat. Wan, doktor. Mrs., liklikan nyo ti panagbagkat ni Julius iti nadagsan a banag. Urayan nyo ti panangibagak, no kaano ang mabalin nan ti agbagkat. Wan, dok. Liklikan na mat aladladan ti matana. Liklikan na ang ma-pressure ti matana. Wan, matungpal, dok. Ada itad ko apang suporta na iti matana. Kanayon na pa nga ikabil, tapno maliklikan ang madangran ti matana. Matungpal amin abilin nyo, dok. Katagyaman kami unay. When Mrs., kat mabalin yun ti agawid. Ngam aramidin nyo dagiti bilin ko, ha? Wan, dok. Isubliyo kalpasan ti may sa alawas para iti follow-up, check-up na. Wan, dok. Agsubli kaming tumanan.
Agyaman ta nakaumay kayo dito ospital ita, Mrs. Lopez. Ni Apo Diyos ti mang subad iti kinasaya at kada kami. Babaan iti anak mo. Kasla si bibiyaglat ti anak mi. Kat sa apay ko ma, ta saan da kami to aliplipatan ni Julius asarungkaran. Uwan, Mrs. Ore awanan ti anak mi iti day ti apiyag. Ngam adda ni Julius apakalaglagipan mi kankwana. Uwan, Mrs. Kat ti Diyos ti mang subad iti kinasaya at kada kami. Nasaya at adda kayon. Uwan, auntie. Paginanaan tayo pa ni Julius. Kalpasan na, agawid tayo iti lugar tayo. Ay, Nagpintas kayo matngagpaiso, Lola. Makita kayon. Naklikampay ti kumita iti nalawag. Kas kuma iti init kan bumbilyawan. Dagiti nalawag abanag. Saan mo pala ang aparngan? Matungpal, Mami. Mami, lulak adwa, ken kabsat ko. Agyaman ak unay kada kayo. Mariknak ti panang ipatagyo kanyak. In remedyoyo ti pan nakakitak manen. agyaman tayo unay iti apo ta nagbalig iti operasyon. Wan nga road. Un, Lola. Julius! Un, Jema. Iso adikan madanagan. Uray saan na kung nakibinan. Tamakita kon ti pagnaak. Nadalusan maten ti arubayan ti kaaruba. At dadangatan. Apay, di mo nakita no asino tinagdalos? At danapanak. Idi si Mang Putak. Nadalus maten ti arubayan da. Ngam apay ngay nga awan makitak kadanansi. Kandagiti anak ng abnormal. Oy, isardeng mo idan nga awagan iti abnormal. Ta saan ida aparikot ti inada. Nagsisingpet da. Ni Leonard nga anak mo nga ibagbagam anormal. Sa dino itati ayan na. Lakay, mailiwak maten iti anak ta. Ngam saan mat abas ta mapanbisitaan. Adda na itad nga schedule iti panagbisita. Basol mo no apay ang nagbanag akas iti anak mo. No saan mo kumaapinanuinuyan, adayo ang napasamak ken kuana ti kasday. Kamali ti panangipatag nga impaay mo ken kuana. Julius, makakita kan? Nana Violeta? Siga ka di dayta? May busisan ka. Ita, makita kan. Nagpintas ka mat gayam, Nana. Ay, un gayam. Ayan ni Manong Leonard. Imparihab mi. Sino tinangtod kan kwa na iti may parit nga agas? Dagiti barkada na nga adik. Dinan mo ti sasawon na. Ay, gayam, napanan nyo, tanagpukaw kayo iti sumagmamano abulan. Napan mi impaopera ni Julius iti Manila. Kat ni Gemma, saan mo tanapilay? At atid dugla ang timukod ti may sa sapatos na. Iso nga agpadan ti pannagnana. Kasta gayam, nagasat dagiti anak mo. Violeta, ada kaadalak iti kolehyo nga staff iti rehab. Kayat mo ta ipa-schedule ko tamapan tayo bisitaan ti anak mo? Alaman nga rod gayam, si kagayam ti makatulong kanyak. Kasta ti panangipatag ko kan ka akas gayam. Sorry no naglablabasak. Saan na maulit? Kat kunaak amay mayat ti masakbayan dagiti anak mo. Tanasaad da nga agadal. Ngam ti anak ko. Saan anasaya at tinagbanagan na. San abale, tamakaruar tumatlaang ti anak mo iti rehab. Kat makapagbalbaliw ton. Sapay ko mga rod takasta. Sapay ko Apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaan ti anak ta. Saan ka di nga imbaga na amarigatan?
Tamabayag unay no kinadoktor ti ala na kurso? Saan na ti kayat na ti masurot? Ti kayat ko, taamok ti pagsayaatan na. Pagsayaatan na kadidayta, kat sumkad met itirik nana. Managsaksakit ti anak ta. No may santo na doktor, magasan na ti bagbagina, ta doktor kat nga rod. Ngem adu pay atawan ti aglabas, sakbay nga agbalin anan anay a doktor. Apay ay akontra makanayon ti kayat ko. Di na kadibibiyangan. Apay no sikan ti mapanagin rol iti kinadoktor. Apay nga ipilit mo ijay anak ta. Manglukluko ka kadi? Manunto ngayon ti tawon ko numalpas ko day ta kurso. Ibagbagak lang ti pudno. Sikat ti agragot iti kinadoktor. Di rumbeng asikang arod ti agin rol. Barok, apay nga aglaladot ka. Saan ka di nga daklasim ita? Unyaya. No pampanunutak ti kinabayag ti ibagbaga ni mama akin na doktor. Kaslasan ko na mauray. Anya ti kayat mo asawan, iti saan mo ang mauray? Marigata na kyaya. Manupay ngamin atawan, sakbay ang makaturpusak. Mga lakla ko man iti ababa kurso. Saan abali kumaa, no nasalunat ka? Anemic ka lang arudan. Nakapsot pa iti pusom. Makauma pa ti kanayon nga agtumar iti agas. Ano sam, Barok? Dagita nga agas ti kasapulan ti bagim. Inumamon ti gatas mo. Tapno adda karga ta tiyan mo. Mama, apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaag a kurso. Nangato a kurso ti kinadoktor. Pakay dayawak launay no agbalin ka a doktor. Mabigbig-big to ti pamilya tayo gapuken ka no may sakan a doktor. Nga marigatan ak, mama. Amumat. Sa anak na salunat. Kastalaang ti atap mo. Kompleto kay ti agas kan vitamins. Kabaalam day ta, iho. Ikagumaak, mama. Ngam numabalin. Saan kumaki na doktor ti alaak? Di na ko mapaayon. Taday ta ti pakaragsakak, iho. Napan ka din ni Dennis ije pagadalan. Wen madam, ngam maasya naklaunay kankwana. Kaasimot, aglaladot anapan ije pagadalan. Apay ko mga aglaladot. Inggaraw na kadiman ng tirason na amabayag ti kinadoktor. Amangan ngamin no saan akabaulan ti bagina, madam. Ada ngamin sakit ni Sir Dennis. Kompleto iti agas kan vitamins ti anak ko. Tulungan na kit di mga lukoy kan kuana. Tapno kayat na ti agdoktor. Mayat nga agpaiso ti kinadoktor. No nasalun at ti masagnan. Ngem no kaskan ni Sir Dennis. Ay, kaasimot, madam. Ay, sana kaasi. Tana nga to a propesyon ti kinadoktor. Kabaalan na. Tanalaing iti pagadalan. Naglaing nga agpaiso. Ang adda pagpatinggaan ti salunat, madam. Saan ka man analalaing siyak tayaya nakalaang ni Dennis? Siyak ti inana. Medyo nala daw ka ita, Dennis. Imbang tawan pa'y professor. Amumat kit gini sir ti kasasaad ko. Numaladawak man, maawatan na. Nakasaritam ka din ni sir, may papaniti ka sa saad mo? Wen, nagrana kami idi na minsan ije kantin. Nadlaw na ngamin ana pusyawak. Iso nga imbagak. Manakaawat matkit din ni sir. Nasingpat. Kasta ko maamin na tao, suset. Manakaawat. Oh, saan ka nga agliday dita? Cheer up! Madadaan lang timod mo no agliday ka. Agyaman ak iti kinasingpat mo agayam, suset. Adda ka akanayon,
no kasapulak ti kasarsarita. Aday ta ni sir. Umunagan. Nagtaer man di katugaw mo itay ijay rum. Boyfriend mo ka di? Gayem ko. Ngamasan ko a boyfriend. Agpada kami nga adal ti adda iti panunot na. San kita maki-boyfriend? Aray ko. Nagsakit mo tinadenggan. Apay, gaputad da boyfriend, mabaybayan ti panagadal. Depende matkit di ijay tao. Dumting to day ta panawan. Ta sa anak matamaawanan iti lalaki. Aray ko manan. Nagtadam kita di lamon, friend. Apay, nasair ka kadi. Sorry, ibagbagak lang matipod no. Panagkitak ngamin ijay gayam mo. Kat adda bakbaklana. Pag ko na ang mat nga dabakbakla na, saan mat nga gunggunay abakla? Saan kit din? Diyak pa'y makita ang makirin na baka dagiti babae. Sikan sala ang tikasiningad na babae. Ibaga tala, nasing petak ngamin. Ha? Ay sus! Nagsautin na singpat. Apay, siyak, sa anak ana singpat. Kumusta nga'y tinagmalam mo iti pagadalan, Barok? Saan ka kadimanan anagulaw? Saan matiyaya? Mayat tinagmalam ko. Nasaya at nga no kasta, Barok. Sige, taitimplaan ka itigatas mo. Naruama ko ni tigatas a kanayon mo at timplaen. Ubingak pa'y, kanayon nak ngitimplaan. Kasano, agsangit kamot ngamin idi no awan gatas mo. Ha? Ngamsaan akong ngagsangit ita. Uray saan ka nga agsangit? Pakaragsak amang timplalata itigatas mo. Agyaman nagtanasingpat ka kanyak, yaya. Mariknak, ti panang ipatag mo kanyak. Uray awir naklaang. Aging gaita, awir ka paylaang. Siyak paylaang ti mangluto iti kanam. Manglaba kadag iti pagananay mo, kan mangdalos iti silid mo. Isu akay kayat ka, yaya. Oh, agmay sakamot ita dito'y library, Susan. Ayan ni Dennis. Diyan ka mo. Saan kami nagkuyog nga may dito'y library? Ang mga saan pa mangpet. Apay ka di? Panagkita kat bakla di gayam mo. Pagbalinak a lalaki. Anya di kayat mo asawan? Estudyante ka kadi wano saan? Rumbang kadipay adamagam no estudyante akwan no saan. Amo mon ti sungbat ti saludsud mo. Apay nga rod ani Dennis ti ininto na ram. No amumla kuma. No kasano ti kinaliday ti biyag na. Maasi ka. Apay kumaan na liday ako nam. Saan ka di abak nang da? Saan lang at ti kinabak nang ti pagragsakan ti taoan niya? Ay nga, di ta ka nagkamali, friend. Awan serbi ti biyag, no awan pulos kwartam. Saan mat nga amin abak nang kat naragsak? Kas kumano adanadag sa nasakit na. Ngam, no awan kwarta na. Awan pagpaagas na. Laglagi pamday ta, friend. Bagbaga ang mamat ni Solidad nga anak ta. Kanayon nga ijay madyungan ti ayan na. Kanayon ko abagbagaan, nga mawandenggan na. Di katagbay ni ti asawa na. Gaputa na anos ti asawa na. Aglablabesan. Oray sika, bagbagamot no makitam. Nakita ka madama man ang tikiwar da iti piyesa ti madyong. Ijay balay da Marta. Idi inanawak, iti ipapandak ko ma iti madyungan. Di nakintaltalag, kaslaawan nagngag na. Mala, mapan ko man kasarita ijay balay da.
Tila mabain iti asawa na. Nakaumay kamot lolo. Agmano ak. Bendisyonan nakakuma ti Apo. Ayan ka din ni Mamam Barok. Jak mo lolo. Pimanaw mat kalpasan ti pangal daw. Kasta ka di. Kat, kumusta matan ti marikrik nam? Medyo mayat mat lolo. San aliwayan ni Yaya ti mangipalagip iti agas ko. Rumba nga saan mo aliwayan ti agtumari ti agas mo. Wan lolo. Anya ka diti ibagam ka ni mama. At dala pagsaritaan mi. Ang mawan matakunam. Ala, agsubliak tulangan no addanton ni mamam. Naimbag mata na sabat ka, sulidat. Imbag ko nam nga masuron kan samot, papa. Nagapuam, ijay ka di manin madjungan. Anya ko matidakas na no ijay madjungan, papa. Saan ko matadawdawatan kada kayo ti pagmadmadyong ko? Sao ka di ti manakam ababae da ita. Kanayon lakit din nga ijay madjungan ti ayuyang mo. Anya nga rud ti kayatyo, agbakbaketak ijay unag ti balay mi. Sana nasaya at ti madyong, tasugal da ita. Saan mo't a milyon ti pagtaytayami kadagiti kakadwak? Diversyon laang mo't, pagpalabasan mi iti oras. Adu ti pagpalabasan iti oras, asaan asugal. Hi, Dennis. Kaklase ka iti psychology. Amamuna ka di? Ha? Nakita ka nga agpaiso ijay classroom itay. Ita lang nga nagkaklase ta. Transferi ak ngamin. Gayam ko ni Jose. Uray saan mo adamagan tinagan ko, ibagak. Siyak ni Cathy. Kati gayam. Uray saan kun nga ibaga tinagan ko. Tay nawagan nakmat itayan. Mabalin ka di nga ibilang nakakasmay sa kadagiti gagayam mo. Amin atawa kayat na ti makigayam kanyak. Kayat kumatan. Kasta ka di? Kasta akmat. Kayat ko agayam amin at tao, nulakit nasaya at da kanya. Napan ka din ije balay da, Dennis? Wen, nagkasangay katawisan nak. Mapanak mat noon mayra na papanak. Kaano ka diti kasangay na? Awisan nakto kumaat tamapantamot. Nabit pa yan nagkasangay. Mabayag tumanan Kasta ka di, Kayat ko makita ti balay da. Apay ka di nga interesado ka ni Dennis. Nataer ngamin. Kanla nga na tinasingpat. Nasingpat nga agpaiso ni Dennis. Naliday laang tibiyag na. Namin anun anangag ko kan kaday ta imbagam analiday. Apay ka di. Awan ti karbangak amang ibaga iti sikreto ti may sa tao. Urayam na ibaganakan ka. Saan mo kumaadamagan? Nakasaritam ka din ti anak ta. Nakasaritak, ngem talaga anatangken ti ulo na. Sana kanu matadaw-dawatin kaniyak ti pagmadmadyong na. Madi ti panagras-rason na. Napatagkan ko na ti panakimay.